oshi idol intokitin. Tenidol naaji inkulie kera eponu nidol enaa keure ena kerai. Keure nkulie teneton aboitare neeku ijo naa tapala naduo iyie itu idumu amu ore apa nena katitin etii enkata naa kadumu najo aya enda ang duo ajoki Enkai tomononi mbung'akaki ena kerai mashomo irkeek, mbung'akaki ena kerai mashomo enkare. Naa idol ake ajo kedol ake ajo olola itung'ikia mpaka neeku ore ake pee kidol oltung'ani nikijoki kaloito nanu ata ninye enemeeta duo eneloito. Kaloito nanu ewueji neji kaloito nanu enkare, kaloito nanu irkeek, kaloito nanu nyoo. Ore tapala naduo. Mary Supet Show, inspiring lives. Oh yes, olaing'urani le Mary Supet Show, karibu sana ena rishata sidai oleng. Ah, kayaki oshiake iltung'anak oopaasha oota nkatini napaasha pee kitum aitukuja eh, piitum sii atayiolo ajo labda ukiwa chini ketii apa sinye oltung'ani otii abori neitoki Enkai eshumata adumu. Ore duo taata naa kiata Nelly Polong, eeta enkatini sidai oleng, eeta imbaa naimayie naa keng'arie ake iyiook neeku ayieu naitoomon. Ore eton eitu aitoomon, agira aomon pee subscribe te Mary Supet Show tina YouTube channel ai tine tiabori, nkomenta nyoo inoto ni share ni support kwa hiyo. Neeku agira aitoomon karibu sana kigira apuo airiamari. Karibu oleng maam. Ashe oleng. Habari enkolong e taata? Kesidai oleng. Ehe. Atishipe pee kidua. Ehe, lepunye taa oltoilo pee kitum olaing'urani le Mary Supet atodua niroroki. Enkolong sidai oleng. Ehe. Atejo atishipe pee kitumo. Nashipa tenkaraki ilaing'urak le Mary Supet taata tena olong. Agira aitoomon intae mataa tenebo agira alo ainosu enkatini oo ngolikinot sinanu naimayie tenkishui mpaka enewueji natabawua natodua enkaina Enkai neton ake ajo kidim Enkai ataasa mpaka ene atii nanu napik Enkai dukuya o ntae pookin maape ainining ena atini naa kelo Enkai aret iyiok nikipuo areto pookin nikimbung'a Enkai amu ore ake pooki golikinoto naa ore ake piibung'aki Enkai netum naa kelotu ake kebolo ake milangoni kumok. Wow. Kang'ae taa ena naji Nelly, kai eing'ua, kaa kop? Ore nanu naa kaaji Nelly nara entomononi naata orpayian naata inkera naing'ua enkop naji Orinie Kajiado Central Nkorika division Orinie location. Orinie ing'ua? Orinie ninye amanyisho enkop naji Orinie toldala le kutuk. Neeku naa inaalo nanu aing'ua nalotu duo taata enewueji nikiponu atumo Mary Supet nalotu ang'arie intae ena atini. Wow, ashe oleng. Neeku toorkankere kiyamaki? Toorkankere atoiwuoki naayami toorkankere. Ee. Wow. Kipuo ake nabo o nabo igira aliki iyiook ajo kainyoo dii ina ina atini niyieu ninosaki iyiook. Inoto inkera inonok pookin. Ehe. Ayamaki nanu. Ehe. Olari apa loo nkalifuni ntomoni naudo o ntomoni ile. Naamayian Enkai. Naisho orkijanai tenakata otii tenakata college. Naisho Enkai enashe teina. Etubulua. Nebulu aa ninye enkerai naata mpaka nebaya ilarin tomon. Ore pee ebaya ilarin tomon naigil Enkai amayian naisho enkae tito naji Gloria nadupoi natii tenakata ninye special school neeta tenakata sinye ilarin tomon oile. Naitoki atum naitoki aigil Enkai amayian olee baada oolarin isiet naitoki atum enkae kiti tito naji Blessing Nankai natii tenakata ninye grade one. Grade one. Yeah. Neeku nena kera etamayiana Enkai netii pokira uni nashipakino Enkai teina. Ehe. Wow, paa kigira ajing ena amu itejo ore Gloria netii school e special. Netii special school. Ehe, toliki siiyie duo iyiook inakata piitum Gloria. Ore apa olari le 2006 natum ina tito najo Gloria naa ninye duo naaji tenakata enkatini enye ayieu nang'arie tenakata intae irmaasai pookin arashu ilaing'urak pookin le Mary Supet aata ina tito najo Gloria. Ilepunye toltoilo. Aata ina tito naji najo Gloria. Gloria Iroro taake ena vile oshi nikiro. Ilepunye oltoilo lino pii pii. Ehe. Keji ninye Gloria Nadupoi neeta tenakata ilarin tomon oile. Netotona ore paalotu atum ninye tolari le 2006. Nebul natum ake enaa oshiake. Hoo naa tesipitali atoishie, naima naiteru ake aimaa challenge aiteru ina olong apake. Apake te sipitali, amaa apa eton eitu iisho ketii challenge? Ore eitu aisho, ore apa paisho ina ayioni edukuya, naitaasi operation, nebulunye ina ayioni aitobiraki eitu etum enyamali. Ore paitoki atum ina kerai baada olarin 10, naitoki ake alotu naitoki naning labour, nalo naiteru aning enkoshoke atii ang, naa nalo karibu saa naudo enkewarie, naiteru alo in labour. Naa ketii apa enchan sapuk oleng, nesha oleng, naijo apa nejo apa payai nayai dispensary enataaniki e Aulo. Ore ina dispensary e Aulo neme ketii ninche ildakitarini, nurses naisaidia sinche ewueji natareto mpaka nejo ore saa 12, amu awaki saa 4 endama, ore saa 12 nayauni Orkejuado referral. Ore naponunui aitaas operation karibu noo saa 2 enkewarie, nalotu atum Gloria. Ore naa paalotu atum Gloria, napuku ake tesipitali sidai baada ya kuheal, paheal peishiu naa peishiu ilo baye naa paitaasi operation, nebulu sininye Gloria aitobiraki karibu doi mpaka ore pebaiki ilapaitin 4, naiteru ake adol ajo ijo kiweak, ijo duo kadol ake ajo meeta nguvu. Naiteru aing'or, meeta ake enyamali physically, kesidai ake, kisawa. Naa ore pebaiki ilapaitin 8, naiteru ake adol ajo kegira ake ena kerai aendelea aaku weak. Nedumu apa Ore egira abulu nitoki ake aaku kenana osesen. Kedol ake ajo ijo duo migura ninye, kake ore afya enye osesen midol enaa meeta oloirobi, midol kelopi, midol enaa kelopisho ashu keesai, kenya ake endaa aitobiraki vile oshiake nanya enkerai, nenak orkina aitobiraki. Yiolo naa enkerai ajo kitanaki ilapaitin 6 piinteru aisho endaa, meeta ai nyamali enakita orkina, nemeeta ai moyian nidol emoyu, kisawa ake. Kake ijo duo ore naa oshiake enkerai, ore keeta ake stages nalotie enkerai, nelotie enkerai egira aibelekenya, nedumunye terruat niguran. Kadol ake ninye ajo ijo dii medumunye ninye aton, amu enebaya naa nai enkerai ilapaitin 6 mpaka 8, naa lasima peedumunye ainyiototo terruat nitoton kewon. Ore naa ninye peeton, nadol ake ajo ijo dii duo medumunye ake ninye aton terruat, medumunye ake ninye duo adumu kewon airoll kewon terruat, omaiteru taa paaya nalotu ayau ena child care center, naiteru ayaki lelo dakitarini le Feisal, amu madolta naa duo apa emoyian nayayie duo sipitali, kake atejo ene wueji e Feisal aya peepuoi adol ena, amu ijo naa megira aas ena kerai vile enaloito too stages. Nainyototo, ore naa paadumu aya nalotu, neponunui aitaas physio, nitaasi physio. Neeku kalotu naaji ake nabik inkolong'i are te center, nashuko alo ang itaasi physio, naitoki ashuku baadaye clinic neitaasi physio. Neton Glory eitu elo mpaka ilarin 5. Etotona eitu elo? Eitu elo pii. Eitu aikata elo. Naa iyie ake ina saa nagira aing'or? Nanu ake naibung'ita, nanu ake naata. Naa kalau naa enaya ena kerai amu melio sii naa aitorroni, nemelio emoyian, naa kenya endaa aitobiraki. Ore peebau enkata naishori endaa apa piiput ilapaitin 6, piinteru aisho inoshi ake daiki naisho oltung'ani, incho ake aitobiraki, meeta ai nyamali. Paa kamaa ina kata ilarin 5 eitu elo, kanyoo enyamali ashu kanyoo challenge niimaa niimayie inakata? Aimayie challenge oleng amu ore naa oshiake ninye ore duo enkibung'ata enkerai piiton ake aitorio aibung enkerai naa orkasi sapuk oleng, nimiata naa nanu ake openy tiang amu nanu ake eeta orpayian lai, meeta likae tung'ani tiang nimikiboita, nemaboitare apa enkaputani amu kindurra yiok nikipuo apake enkang ang eton aa ina ayioni nabo apake aata, neeku nanu ake openy tenaang, neeku lasima naa kaibung'ita ake nanu ena kerai ai. Naa ore ina kalo katii apa katii ake inakata aasisho te sipitali as a community volunteer ashu oltung'ani duo loitau kewon pees esiai naaji tiatua emurua e afya. Neeku kaipang alo aas ena siai, nebaiki naa ore ormushaara latum naa 5,000. Nayieu nalo ena siai paatum ake sinanu netum ena kerai ai natum ainyang'aki enkila, natum ainyang'aki enamuke, natum ake ainyang'aki noshiake tokitin oshiake. Naa najo kake ashe amu ore apa ina ore duo inakata amu aata orpayian netii esiai, neeku duo at least naa kisupport ake teneyieu ninyang'u ena kurma, kake kanyamal naake amu meekure nanu atumoki aipang'a paasaki kewon vile apake nagira aasaki enda ayioni nabo ake aata. Kaipang naarri ake nalo aasaki kewon, kake ore naa inakata etaa paton ake aibung enkerai mpaka ometabau enkata natudumua nayaki entasat mama lai natoiwuo peeton aboitare Piitum ashomo paatum esiai. Nanu ashomo esiai, amu atejo inger naaji iltung'anak ninger emataa ilarin 5 ninger iltung'anak naa ormushaara loo 5,000 eeta, emidol taa ajo Kegol. Kegol oleng. Neeku naa nibidi pang'as ayaki entasat natoiwuo, nerikie entasat natoiwuo ilarin aare ompaka Mpaka neeku naa oltung'ani naa le nkaina ake etii, neitoki naa ajo peyie naitoki alo ashuku amu meboitare duo apake sinche, kaagira ake aret. Naitoki aton naaki enkanashe nang'arieki ina pee eitoki entasat natoiwuo ayeng'iyeng'a amu entasat kitok, nedol nadol apa ajo keeku sinye kelo ake aibok, nemitoki aisho sinye meyeng'iyeng'ayu enaa neitoki enkanashe ai ang'amu, neitoki aboitare sininye. Ore omanyaaki nanu ashukunye nalotu aton tiang' kabisa, maata oltung'ani nyoo laing'uiki ena kerai. Neeku ore baada oo lelo arin 5 nalotu aisho Enkai enashe amu eewuo alo baada oo larin 5 itaasita ake ina fiso. Egirai ake, kanyoo eji fiso? Ore ena toki naji fiso naa short tormaasai, enchorata. Naa amu ore oshiake sinche irmaasai naa keeta oshiake sinche inkera naa keshorr oshiake sinche inkera. Kelo oshiake niyaki entasat enkerai ormaasai neshorr, neshorr, neshorr omeshomo. Ore naa ore siinye o tenakata ena naa ina shorata ake, kake eishoritae apa enkoriong'. Ijo duo tenidol ena, tening'orr duo nijo enkoriong' amu ijo megol enkoriong' teninyototo aitashe iloudo. Ore naa pee eshorishori neshori nayau lelo dakitarini looshorr ometoshora mpaka nelo baada oolarin 8, Ilarin 5. Ore peelo peebaya ilarin 5 nikiponu atoni tiang' amu etaa kelo. Nitoki aikashu netaa kelo amu meekure naake ninye oltung'ani laa kaibung'ita ake toonkejek. Etaa naake ninye kipang' alo, alo boo kake mikincho tenakata mpaka tenakata eeta ilarin 16 mikincho mipang'a aipang' teboo ashu ayu inkishomi. Kemanaa keton ake aton tiang', neeku naa tenakata oltung'ani le nkaina ake oltung'ani naitaas pooki toki, iyie naisho endaa, meyiolo aishoo koon endaa, meteleku tenkikombe amu kidim naai neok, neme nitoki aaku ore naaji peeyieu nelo nelo naai boo peeyieu nelo choo naa mpaka naa meyiolo ninye atudumunye nelo choo. Kitau ake choo enye etonita, nitau nkulak enyenak etonita, neeku mpaka naa oltung'ani, enkaina oltung'ani naitaas pooki toki. Neeku ore naaji piidol itau choo nincho mitau piitum aisuja, nichange, nishukoki nkulie kilani safii. Neeku enkaina oltung'ani ake naitaasita pooki toki, neeku pooki naa entoki naisho Enkai mpaka enewueji kipang' alo, nilotu nilo ariku teboo nincho endaa, nitoki aipang' aloolo, neshukunye alotu aton tolorika. Neeku ore tenakata mpaka enewueji, ore peebaiki ilarin 11 kitoni ake taa kutoka ilarin 5, naitoki atum ena lototo najo e sukuul. Ore eton eitu kibaya ine, eitu apa iro iltung'anak oleng' temurua inyi ama labda iltung'anak ake kitejo oshi itoning'o nikaja labda etaasa entoki naje. Ketii apa nkirorot naijo nena? Melauni, melauni nkirorot naijo nena, hoo duo naai nimikintoning'i naaji iyie oleng'. Idol ajo mikintoning'i naai intokitin naijo nena. Kake idol ake sii openy amu idol ake oltung'ani ajo kigira aduaki huruma. Kedol ake ajo ashu eponu ninye naai inkera, naa inkera oshi toonkera oshi idol intokitin. Tenidol naai nkulie kera eponu, nidol enaa keure ena kerai. Keure nkulie teneton aboitare, neeku ijo tapala naduo iyie itu idumu amu ore apa nena katitin etii enkata naa kadumu najo aya endaa ang' duo ajoki Enkai tomononi mbung'akaki ena kerai mashomo irkeek, mbung'akaki ena kerai mashomo enkare. Naa idol ake ajo kedol ake ajo olola itung'ikia mpaka neeku ore ake pee kidol oltung'ani nikijoki kaloito nanu ata ninye enemeeta duo eneloito. Kaloito nanu ewueji neji kaloito nanu enkare, kaloito nanu irkeek, kaloito nanu nyoo. Ore tapala naduo iyie nijo ajoki nchooki maikuna aja, nchoo doi eboitare kuna kera inonok makwata sinanu paashukunye ake alotu. Naa kejo ake oltung'ani amu meyiolo inkera ainei ataboitare ena kerai ino. Yani kedolta ajo ijo duo medol enaa enkerai ake sinye nanyanyukie nkulie, kedolta ake enaa kepaashari. Neeku naa enkae challenge apa ina oleng'. Neeku lasima kirorita ake iltung'anak amu ekincho nena todua ajo kainyoo amu amu ajo kiroritae amu tenijo ajoki oltung'ani ng'urakaki, nidol ake ajo mee tayari ele tung'ani pee king'uraki. Naa enaikash peeton ninye badala tenijoki nchoo metaboitare kuna kera enyenak. Enaikash peeton ninye aboitare. Enaikash ninye peeton aboitare. Neeku kedolta naake ajo enkerai napaashari nemeidim naai kuna kulie kera ataboitare. Naa ore nanu te mama te ara mama lenye, ore paalotu Enkai aigil amayian alotu aisho ina nkae kinyi tenakata naata ninye tenaa ilarin 9 netaa kaing'ua pokirare tiatua aji. Naa ketoni Naa ake. ketoni ake. Neeku kake miindim mee pooki ng'ae indim. Ketii naai oltung'ani obo laa indim ashomo nijoki kaboitare. Kake idol ake ajo irkumok oleng' naa tenijoki taboitare ena kerai, kedolta ake ajo olola sapuk inchoo tenilo. Nabo naa olola sapuk amu amaa naa oltung'ani lemeyiolo ashomo choo, keng'ae nayieu nibung' choo oltung'ani musima loba nejia. Neeku naa kesipa ketii nena challenges tenakata agira aimaa. Melelek tenakata piilo ake aing'uiki oltung'ani, oltung'ani laa iyiolo ake ajo keton ake omitau inkik etonita, keton ake omitau nkulak etonita. Neeku ata mpaka saizi eton igira aishopoki pampers. Ore tenakata naa pampers ishang'uakini naa inoshi oltung'anak sapukin. Naa ore piinyang'u 10 ake naa enchata. Naa nkolong'i 10 ake itumia. Neeku enijo ninye naisho pooki katitin are tendama, nkolong'i 5 ake iindim aikuna aja? Aitumia. We paa ketia kata apa ietuo aing'uraki sukuul? Ayewuo aing'uraki sukuul eeta ilarin 11. Naa ina center ake ayewuo naiteru aikilikuanisho tenaa kidimayu. Ore paikilikuanisho naajokini peyie alo aas assessment. Bado hiyo kitu ya red inafanya hivi? Umefinya tena? Umefinya tena? Sawa. Ehe. Ore pee elotu ore naa ore paalotu ena center naajokini paaya PBS peepuoi aitaas assessment. Ore naa paaya PBS, etii apa orkijanai oji Joshua loosisho apa tinewueji, naaliki ajoki peyie nikipuo amu mokolo apa loitaasita fees nashorare tinewueji, naalikini ore naa paajo assessment naaponunui aaliki ajoki peelo Katangi Special. Itu sinanu aitoki Kake imposha oleng ing'oru sukuul. Aiposha oleng enkata naado oleng atonita ake ajo kai sa aidim aitaasa ena kerai, naa kalotu center, naa ore kalotu duo tilo siligi ajo kiidim center awaita, kake eitu meya naa mpaka neitaasi assessment nikilikini amu mpaka naa neyiolouni ajo kaa mwa eeta ninye, disability eeta aa tarruesh eeta, peetumi atuutai sukuul naya. Mpaka taa naponunui ajoki paalotu aya Katangi. Eton sii aa sukuul tenakata ake naa kelakua oleng, naa oltung'ani limiindim atipika matatuni nintadou, neeku ore oshi oleng naa paadumu ake tenakata nalotu tiang', nang'as ayaunye oltukutuk mpaka Kumba, nalotu apik ematatu mpaka enewueji, nikiponu adumu nikiponu aaya, nikiponu aaya, nikiponu ayewuo apa sinanu omanoto nchorueti, nikiaku kumok iltung'anak oota nkera naijo kuna enaai, neeku kitaa kumok. Ore tenakata kayiolo karibu iltung'anak oobaya 20 oota nkera. Lormaasai? Ee. Naa iyie nayewuo aliki ajo keetae sukuul oo kuna kera? Keponu ninye nkulie omeetu airrag enkang' ai, eponu aing'oru ena sukuul aajo kai dii apa ayieu ena kerai ino. Nikipuo nikitumo ore tenakata tayari kira tenakata iltung'anak oobaya 8 kipuoito. Neeku ekiponu tenakata niking'oru ematatu niki hire mpaka sukuul, nikiya nkera, ore ena olong' nikintoki aapuo ashuku nkera, nikingil ake ai hire nikintoki ashuku. Neeku etijing'a sukuul eeta ilarin aja? Etijing'a sukuul eeta ilarin 13, amu aiterua aiposha eeta ilarin 11 mpaka omayeu atii sukuul eeta ilarin 13. Naa kiro? Meiro, meiro ninye, meiro ninye Gloria. Tenidol duo nijo iyie, yani kejo oshi ilashumba kegira ai live on her own world, meyiolo ajo tenijoki tudumunye, meeta sii duo any body language naidim airesponda. Tenimpot kake pookin entoki naiko kayiolo ajo kening'isho. Etii apa enkata nataasa mpaka hearing test agira ake ailugu inakata apa aing'uraki sukuul, nikidol ajo kening'isho. Hearing test iko normal, naa katodua ore apa sinanu paikilikuana natodua ake ajo kinormal, amu tenaipot enkarna enye ajo Gloria Niing'or. Nisul ena saa etesumash, paajoki Gloria wou, naa kelotu. Kelotu ake nincho endaa, nipang', ore naaji peeyieu ake paa enkolong' eyieu nidol ake ipang' enkutuk alo aiguran sininye enaa nkulie. Nelo ake ore tenakata eeta ina kiti ata ina kiti oolarin oudo, kepuo ake aiguran pokirare. Nelo ake sininye aton aboitare Enkai kake miata naa ewueji nilo mpaka ake netii oltung'ani sapuk oing'orita piiyiaraki endaa nincho niboitare enkolong' musima. Neeta support, yani eeta support tempapa lenye ong'otonye? Ore duo oleng naa support, amu iyiolo naa oshiake ajo ore ake peenyamalu enkerai naa entomononi. Entomononi pooki toki. Entomononi pooki toki. Entomononi, neeku ore duo oleng ama ore naa ninye mpapa lenye naa piipang' ninye nelo aing'oru enkurma. Ore nanu nemaitoki aata nkulie siaitin naidim ataasa amu nanu ake paaton aing'orr, meeta sii esaa najo ninye papai lenye keton aing'orr endama musima enaduo kerai paikaja. Ore sii tenakata etii sukuul, kejo aaku nkaik ainei ake, tenaa nena pampers eyieuni naa nanu, tenaa school fees. Pampers naa iyie? Ee, nanu ake nainyang'aki, naa lasima paalo sukuul aata. Olaing'urani le Mary Supecho, kigira aapuo dukuya tena rishata sidai oleng. Kiata ake Sinki Enkai Nelly Polong egira aimaki imbaa napaasha naimayie tenkaraki enkerai enye naji Gloria. Etolikio naa iyiok enetiu Gloria, negira naa aliki iyiok nena challenges. Ore ake te pookin nibung'a ninye enkerai enye neewa sukuul, negira aliki iyiok nena baa pookin. Karibu oleng ena nkae gil kigira aapuo dukuya. Ashe oleng. Kitabautua naa ewueji natolikio intae ajo keshomo Gloria sukuul, eewuo alo sukuul eeta ilarin 13, neeku ore tenakata amu ilarin 16 eeta, ilarin 3 tenakata etii sukuul. Ina special school naji Katangi Special School natii Machakos, Yatta constituency. Negira ake tenakata aendelea teine. Nalotu nabau ina wueji natolimuo ajo ayewuo ore paalotu nikiponu atum sukuul, naiteru alo karibu nanu ake entomononi ormaasai natii. Ore apa nkulie naa nkabilaritin ashu loong'u amu nkumok ninche tinewueji amu enkop enye naa. Neeku ore paalo nanu ake oltung'ani lormaasai lotii. Mpaka natum naiteru atum orpayian obo lorkeek onyokie oji apa Jackson Morkuku, ninye oliare laewuo atum tinewueji tina sukuul, nikimbung'a neeku kelo sininye naa kajoki amu Kitengela ninche emanya, mpa shomo sukuul paalotu nanu anang'are te Kitengela. Nelo aiteru ilo aaku eretoto, nikireto mpaka omanyaaki alotu atum nkulie tomonok. Etaa atejo nai etaa keponu iltung'anak enkang ai neponu nelikini kelo netum ake toonkulie naa ina duo taata paatejo kalotu alimu ena story peening enkumoin amu ore oshiake naa ketaa kening ake openy naaponu ayiaya ninche oopeny. Amu ore apa ore tormaasai oleng ing'or ajo amu kayiolo tenakata nkumok naa keton ake aa kibokito nena kera toonkang'itie amu idolta ijo melo ninye ina kerai sukuul enaa enaidim inkulie ashom. Ore ake sininye ina naa kiindim ake ashomo sukuul enaa amu meeta enkerai nemeeta sukuul naishiakino. Nalotu apa nanu atum ina katangi eimu inewueji nai natejo ene Child Care Center, nalotu nautakini nalo naiteru sinche kulikae tung'anak aponu aikilikuan ajo kaji oshi ewa ena kerai ino. Amu ore naa ina sukuul naa nkera ake naikununo nejia natii, keetae duo amu keetae enajo ilashumba severe, keetae enaikash, neetae enaa ore tenakata etoni nkulie ore ninye nkulie naa ketii nkulie naa ninche naretoki kuna kulo tung'anak oing'orita kuna tomonok naing'orita te dorm matron, neretoki aisho endaa esaa napuo nkera ewueji neinosieki endaa naa ketii ake naaretoki. Eyiolo tenakata Glory ajo tenimbung enkaina nelo amu keboitare oshiake nena tomonok naboitare tinewueji. Aisho Enkai enashe amu kadol ajo Yani amaa peelo sukuul interua adol inkibelekenyat? Aiterua adol inkibelekenyat amu etayiolo ake ninye tenakata Glory ajo keetae maisha matii nanu amu ore naa naarri naa nanu ake ninye eyiolo. Ata ninye tenakata paanap ninye nanu tiatua aji peedol agira aipang naalotu aibung enkaina ajoki maape kedol ake ajo iyio kekimpang'ita nikipuo. Neeku kajo ninye etaa kang'or najo etayiolo sinye ajo nanu oshi natii sukuul. Neeku keyiolo ake ninye ajo kepuoitoi enaalo e sukuul. Neeku ore ake paisuja peedol paadumu handbag nedumu naibung sinye enkaina ajoki maima kutuk aji maape. Neeku ore tenakata enkibelekenyata nabo natayiolo etodua ajo etayiolo atotona matii. Ketaa kidim ake ataboitare kulikae tung'anak amu ore tenakop nemeboitai enaake. Neeku naa ore tenakata sinye Gloria etaa tenakata ata ninye tenaipang tiang peeboitare nkulie naa kayiolo ake ajo keyiolo atotona ataboitare nkulie matii amu ore apa inakata oleng nepuku ina toki te nanu amu adolta atodua apa nanu kadolta ake enaa nanu ake naidim ataboitare Gloria. Meidim meeta likae tung'ani oidim ataboitare. Tenatii stigma apa naa tenaing'or paajo alo aitaya nadol ake ajo mera sawa ele tung'ani lagira aing'uiki kedolta ake ajo kegira aing'uiki enkerai napaashari. Kake ore tenakata netaa naa kikaja. Ore naa enkae toki duo naa ina nkae taa naanyaaka duo naisho etaa ore lelo apaitin okuni otii sukuul naidim sinanu ataasa ai siai nai naidim ashomo alo aing'uraki ninye peetum inamuka netum nena pampers netum ake aitoki Kamaa pookin oshi nena nayieu. pampers ketii itum? Naa itejo naa kiishop kiishop dama nishop kewarie. Mpaka istima oshiake te Kajiado etii metii ildukai duo pookin melelek Naa iyie ake ilo atum. nainyang'u enaa ketii oshi iltung'anak likitareto? Metii nanu duo oshiake oleng kake ore apa inakata amu kara apake volunteer musana oleng ore paayu Gloria naa kara apake volunteer e community natum apa irkutitik naa kelo ake natum ilchoreta laidim aataret. Kwa mfano ata natii ake likae ashumpai ojo Brian laa eewuo apa sinye neeku volunteer apa te sipitali kitii le health neita siai ake sininye ore paalotu aisho ena kerai kiboita ake. Ore peyie elotu sininye neton aa volunteer ometushukoyu nelo US neshuko alo ang. Ore peeshuko alo ang nitoki alotu atum esiai te Nairobi. Neeku kelo duake itu kelo duake nai nedol ake sininye ajo kanyamal nitau impisai tembene enye ninyang'aki Gloria nyoo pampers. Kake eeta naa challenge amu kelo nelo ninye tenakata US enkolong duo nai ake netaa ketii enaa tenakata etii US. Kelo naake nelo ang nemikintoki aiwasiliana labda ekirorokino ake te WhatsApp kake tenelo nai netii naa keyiolo ajo kaata ena nyamali. Keyiolo amu from apake paiteru aiu ena kerai mpaka ewueji nikiboita naa olchore Neeku ninye ake likitareto. Ninye ake Eitu kiret irmaasai duo aisaidia. Ore oshi oleng kelo amu maidim atejo atanya irmaasai tenelo naa taata etii sukuul peyie adol amu kelaki ore ena sukuul naa kelaki amu ene government. Kelaki ake ore tolari nelaki inkeek tikitam. Naa kaitanyamal oshi nanu kuna keek tikitam amu keyieu ena kerai keyieu ena kerai keyieu ina pampers. Neyieu ena transport enye naa ore ena transport, ore ena olong ipang enkerai naa keyieuni tikit o karibu o nkeek uni. Amu kang'as aaku ore piimpang'u tiang' naa enchata impang'unye mpaka Olkejuado town. Nintoki alotu alak kuna keek are e sukuul neeku lazima piilak tikit oo nkeek uni. Ore paitoki aasaki shopping naasaki shopping enchata o mia tano, isabunini lenyenak, intokiting pookin naayieu, teneyieu kelo ashu zaidi amu kelo neyieu inkilani, inamuka te sukuul naa lazima naasaki naai siinye shopping. Neeku ore isabunini neya ninche inkeek are. Neetae ena tikit oo nkeek uni. Neng'as ninye ina aaku nkeek imiet ake oopeny. Naa inoolong eboli sukuul ina. Niata school fees piilak. Naa ore enterm e dukuya nelaki nkeek isiet amu government school. Nintoki aaku ore enterm e are nelaki nkeek naapishana. Ore enterm e uni nelaki nkeek imiet. Eton oshi aa nijia doi etiu. Neeku naa ore paajo alak ena school fee matum ade naitoki ainyang'unye pampers ashu kelo najo ore amu school fees amu meruni enkerai enaa enda amu ore naa oshi nkulie naa kejokini shomo ang amu keyiolo atijing'a engarri, nanu ake eoshokini aajoki kayieu school fees. Najo ntosho matang'asa apal school fees paaoshokini naitoki alak. Naa kelo neanyu nena school fees itu alak mpaka nadol ajo mpisai kumok oleng. Kelo ninye nebaya elfu hamsini itu aikata alak. Nalau naa kelo naitoki aisho aipot naaji naisho oshiake nai iltung'anak intomonok oshiake enaa inoshiake merry go round oo ntomonok naitoki aipot intomonok najoki ootu entaretoki paatum anyaaki aikuna aja ashomo taata naya ena kerai sukuul. Neeku kelo duo sininche naaret ake ilaisotuak itu itu apal amu ore enkata pookin paipot nena oshiake naboitare Mary Towels ajo ata ninye teneme enkata ai pajoki enchooki tenakata tenkaraki peyie iponu ai support matorike ena kerai atii sukuul. Oh yes. Neeku tina duo oshi retoto aret irkulikae tung'anak kadol duo oshi ajo tenaishiraki naa kesioki aaning'u ele kiama nedol openy ajo ee kanyamal amu ore oltung'ani sapuk oeni pampers nementoki nalelek, mee entoki nalelek pii. Engoloto nagol nagol oleng. Neeku Oleng, engoloto nagol oleng nagira aomon oltung'ani laing'orita ena rishata aa itoning'o ajo ketii pampers nainyang'uni. Indim ataa emayianata ainyang'aki Gloria pampers, nchooi inamba inonok esimu. Ore inamba ainei esimu Nchooi ning'or enda camera. Ore inamba ainei esimu naa 07 07 44 50 20. Ormosori naapishana ormosori ong'wan ong'wan imiet ormosori are ormosori. Yes, kapik tinewueji tiabori taa emayianata inyiang'aki Gloria pampers, mainyiang'aki Gloria pampers tinewueji nitii ata tenaa school fees toning'o ajo 20,000 a year nining'ito challenges naagira ng'otonye aimaa onkulie ake kumok. Ore amu ijitokeza ninye mama Gloria neitu elo aisudoo enkerai enye ewa sukuul taa siyie emayianata rriwaki mia, rriwaki mia mbili, rriwaki inkeek are, rriwaki entoki niata ee toonena amba nagira apik tinewueji ee pee kitum aataretokinoto ilolan olikae olikae. Neeku naa ore mpaka enewueji ore oshiake paalotu natum nena tomonok oleng naa kadol oshiake ajo kietuo areto amu kietuo areto tiatua indamunot piiret oltung'ani toondamunot nikireto amu kelo naai najo alo sukuul nanu taata naikash alang ena nkae. Neeku ore oshi taata ninche iyiok piikitumo tenakata amu ore tenakata nena kera atejo naai karibu inkera tenakata isiet naa ekiriamari naa tolkejuado town kimpang pookin nikipuo. Kake naa kelo najo ainepu nanu oikash, nanu taata naikash te pampers nikiorr ashu kipuo ajoki emalimui tapala mitumia pokira are kigira aitoki aing'oru nkulie. Neeku naitoki ajo naa ore peejo oltung'ani kanyamal tena nining'u ina nyamali enye amu iyiolo ake naagira siinye Neeku te aimaa. pampers mpaka sukuul. Naa misho sukuul pampers? Misho sukuul pampers, iyie nainyang'u mpaka dii ninye gloves kuna naa amu tenelo enkerai peelo choo naa keyieu sininche nena tomonok amu kesipa amaa dii inkera naaba nejia naa karibu inkera mia mbili natii tenakata ina sukuul naa kejo sininche inyiang'aki iyiok gloves paa ore esaa nalo enkerai choo nitum naa aishopo gloves ninkaja. Neeku ore piiya enkerai sukuul niya pampers Niya gloves. Niya gloves naa lazima naa peeta enkerai inkilani full uniform aitobiraki neeta ake neeta inoshi ake tokitin pookin naayieu enkerai, eeta colgate eeta inoshi ake mahitaji pookin naayieu enkerai te sukuul lazima piinyiang'aki. Neeku naa lazima pee eyiolo enkerai ino ajo kisawasawa aitung'uai te sukuul. Nitoki aaku lazima ore inkera naijo nena keeta ake challenges amu ore oshi ninye Gloria naa kelo kelo naai saa ingine niterre. Neeku naa lazima siininye paa teniyiolo ajo kenyamal enkerai ino keeta neeta irkeek naa irkeek oyauni neeku ore naa ena sukuul meeta entoki nai provide nilo orkeek lenkerai ino. Neeku iyiolo ake Enkisuma ake ninche isho. Enkisuma ake ninche opeeboitare naa netoni aikaja amu ashe kincho duo enashe amu itodua duo ninye ena kerai ajo king'oritae. Idol ake ajo king'oritae amu ore oltung'ani laa Enkai naa oltung'ani naitaas naa kitaasitae naa king'oritae naa kemayian siinye Enkai nena tomonok nemayian lelo malimuni amu king'orita nena kera negira aitayu ate. Kanyoo naaji ijoki intoiwuo naagira aibok inkera naijo nena? Ashu itodua etii iltung'anak kumok tiatua olosho le maa laa ore ake peewueni enkerai naijo ena neibok inkulie nisudoo neerr inkulie. Kagira oshiake nanu ajoki atejo naai ake ore endung'et orashe naa ore emayianata Enkai nemeponaa osina. Ata kelo naai nidol oltung'ani ajo kegira aitharau ena kerai, nining dii ninye naai irkulikae eji kitayu oltung'ani olameyu pee ing'uraa ele tung'ani tenaa keeye asioki peyie eitu peemitoki amu kedolitae enaa enyamali. Kake kajoki ake nanu ore meeta aikata entoki naluam Enkai. Keyiolo apake Enkai paisho nanu Gloria naa ore enatabawua netaa Enkai eretoto. Amen. Aibung'a Enkai enkaina naa kejo sirat aitobiraki nejo ore naa kitobiraki ajo ore pooki nyamali nejo naa keeta ake ewalata. Neeku ore amu kweli enyamali tenitum enkerai tarruesh amu keeku ekintanyamal iyie amu mintoki iyie, keeku oltung'ani sapuk obaya naa ilarin tomon oile tenintau choo itonita, etonita nitau nkulak piimbelekeny midol ajo enyamali? Duo naai niyaki enoshi oltamoyiai tenakata oshi lotii errua laa igira aitaas pookin naa idol ake ajo keeku enyamali. Kake ore te pookin kajoki ake nanu iltung'anak maing'ura kuna kera amu ore kuna kera naa emayianata ake sininye enaa enda nikinchoo Enkai mpaka enkata ake nikinchoo Enkai taboitare. Milo ake aisudoo amu itodua ninye kulikae kera, kulie kera tarrueshi ajo etanapa tolmareita lenye. Neeku ata sininye eyia enayia, tanapa ake enkerai ino, nimbung enkerai ino, ning'orr enkerai ino, nincho entoki pookin ninchorita oshiake sininche kunda naara nyoo, naara sawa nemeeta ninche ae nyamali osesen nemeeta ene akili enaa enaata Gloria. Maing'ura inkera ang. Maing'ura mikisudoo amu keyiolo Enkai pooki toki. Keyiolo Enkai pooki toki. Oo kulo tung'anak oshi oopuo airo imbaa aajo ebaiki neeta apa entoki nitaasa, ebaiki neeta entoki apa nataasaki. Ketii intokitin naijo nena? Kirori oleng. Kelo nidol kulikae tung'anak enaa ebaiki naa oldeket, keeta apa entoki nitaasa, keeta kake eitu aikata nanu ang'as adamu intokitin naijo nena. Eitu aikata ang'as adamu ajo ketii labda entoki naijo ina, katodua ake amu ore apa duo nanu naa katon ake, ore apa ina olong natodua ajo ina challenge metaa kayiolo aitobiraki ajo ore apa ina challenge apake amu eewuo nesha nikiim orkeju nelo ena kerai ore naa paalo ai labour for long nelotu ena kerai atum shida elukunya. Neeku ena labour. Neeku ena labour ninye nayawua nyoo, nayawua ena nyamali. Neeku magira adamu ashu ajo kaata likae tung'ani laikosea ashu kaata sinanu ae toki naikosea, kadolta ake ajo ore ena naa irresheta ake lenakop amu ore enakop naa ekitii enkop nanyamal oleng natii irresheta kumok oleng. Nebaiki netala apa ninye, netala apa sinye likae rreshet neeku ena kerai eimua paing'urari tenaa kaidim aikuna aja, ainyala naai sinanu ena kerai peyie kake eitu ainyal kanyorr ninye oleng. Ore vile nanyorraki kunda tenalo paadol emuoi naning ajo mara sawa. Pookin adake paara sawa tenadol eshipa, nadol enya endaa aitobiraki naa teneeku tenadol ajo menya endaa aitobiraki nanyamalu oleng. Naya sipitali, etii enkolong natuurori naarikino ajo keuroro oshiake ena kerai nayietu, naoshoki papai lenye esimu, nekwatu papai lenye te fujo oleng, nekwatu nikipwonu nikipik engarri nikiya sipitali paa kalo ade airealize atii sipitali ajo oh enoshi ake kiterria paa ketang'asa oshi abik eitu itoki aiterre naa ore ake ena naiterre nairut oleng. Neeku iterr ake nitoki apik peke yake. Kiterr ake naaji nitoki apik, ore ake piimbung pole pole iton ning'orr aitobiraki nincho first aid nesidanu ake. Ore ake piincho irkuti keek oshi ooji keetae oshi irng'anayio look ooji phenobarbital laa keok ake ore ake piincho nirura, nirura ake ore ake piinyototo ninyototo etisidana. Wow, wow. Ashe oleng amu ira entomononi nadupa. Igira apa ajo iyieu ninteru sukuul naijo kuna ashu iyieu niomon sirkali sukuulini naijo nena oonkera amu metii ake ninye Kajiado. Nyoo naaji ijo teina? Kaata ina duata oleng ashu ina yieuna peyie amu ore entoki naishoo ena yieuna atiaka naaji etaa kelo najo alotu teipa natum entomononi naewuo enkang ai peelotu airrag paalotu aliki ajoki emaa oshi ena kerai ino kaji oshi iwa naa kaji oshi inkunita. Naa kajo oshi naisho oshi Enkai enashe amu ketodua irmaasai aajo eitu aya ena kerai enaa enyamali aawa ake enaa enkerai naijo aawa enaa emayianata naya ake enaa vile nayaita oshiake nkulie. Neeku etaa kepwonu kadol ajo kara mfano naidim aetu aikilikwana enaitaasita oshi ena kerai. Ore ilo ashumpai oshi oleng entoki naitishipa peelo nitau impisai enyenak, kejo ake alotu kisafi ina kerai ai. Kejo ake alotu kiboitare ina kerai naa kejo etii enkolong nabo naitishipa oleng nejo kemayiana Glory oleng. Amu etoikioki ormarei oing'or. Etoikioki ormarei oing'or. Neikomeen entoki naijo nejia neitishipa naisho Enkai najoki ake Enkai ashe. Ore paaning ina najoki Enkai ashe nataretoki maibung'a. Teninepu tenakata amu kelo oshi ninepu enkerai nai oltung'ani oota enkerai tarruesh loisuji neikoni aja nelo choo ninepu aa keng'u erruat enye. Kake kaagira aisiligie nai amu elelek ake ibau nidol ajo ore ewueji e Gloria ata oltung'ani loota ilarin 16 naa kelo choo eirura nelo choo kake kainyototo ake tedekenya napik nena beans enyenak atua enkare napik inkulie ruat. Najut ina toki enye aitobiraki naing'uraki ake oloshi toki laijo olopetae te sipitali laa ore ake pee inkoji ninkoji ajut. Macintosh. Yeah. Neeku mining ai harufu ining ake ajo oltung'ani ake msima ketii ake orgilata lai mayieu ninye nalam ore etii erruat ai enewueji netii enenye enewueji emayiolo duake ataboitare amu kelut naa nemaidim ainyang'u nena pampers kila saa neeku enaikash atipikaki ina Macintosh neeku ore tedekenya nadumu lelo miranketini lenyenak naitadoiki atua enkare neeku lasima paata osabuni naa lasima paatum ina saa nang'as aisujie inkilani oleng tedekenya paatum aipang'a. Neeku kelo ninye oshi naata ina challenge temurua amu iyiolo ajo ore toonkang'itie teniata sukuukuu naa keyieuni neyokuni kake matumoki nanu ataya amu kaikaja kelo naa ai challenge siinye ina mpaka naaponu emurua ai understand amu katon ainosaki najoki ore ele tung'ani naa kulo arin eeta naa kamaa tenakata oltung'ani loichafua erruat aikoji kaidim atung'uai ina rruat enye meibelekenyi ma lasima paang'as aing'orr ninye oshi nayiolou ajo keibelekenya inkilani enyenak amu ore ake piimbelekeny tedekenya neton sininye endama msima nintoki alotu aibelekeny adake teipa nirura nimbelekenyaki ina rruat neeku ore esaa pookin lasima paakikisha ajo kera nyoo kera msafi. Neeku naata sinye iltung'anak pookin peenyok ake nai pemidol ake ilo tung'ani eeta olchafu nimaniki erruaita ilojong'ak esaa pookin kesidai ake teneton aa safi. Yeah. Wow, kanyoo ijoki nai ilarikok? Neeku ore sininye naa natum nalotu apa atum ina fashion ina passion tenkaraki kayieu sinanu naa ore nai kuna tomonok pookin nataa kedolta enaa kara eretoto nikiponu peekiponu aibung'a tenebo nikitum ore tenakata kegol oleng mee dii pooki ng'ae oidumu enkerai enye peeya tenakata Long'u tinewueji iyata constituency nimpang te Machakos town pii nilo aim Garissa road nilo mpaka almost Kitui mee pooki ng'ae oota enkidimata keyieu kuna tomonok neya kuna kera enye sukuul kake meeta ina kidimata napoito ayayie kuna kera enye sukuul mpaka ore ake anyokinyokita oshiake naitau omaitau duo olturrur oji emirishoi self help group with disabled children iltung'anak oota kuna kera tarrueshi nikiponu atumo pookin tenebo neeku kireto toondamunot ang nikireto tenkiti toki siyiok nikiata. Nalotu apa adol ajo kesidai sii ore sinye te county amu atejo amaa naa ore ake ninye mpaka pookin ade piitum special school nisul ene mental matejo ene mental amu ore tenakata piitum child care kiata naa physical challenge inkera natii oltung'ani ake laa labda enkeju nanyamal enkaina nanyamal Nkonyek. Ntokitin naijo nena physical challenge kake ore ena mental challenge eitu etumi ewueji negira ore piintoki alo orpisil ninepu sukuul natii inkera nemiro kake keton ake aa kinormal nena kera kiakili. Kenormal ake kake meetae mental. Meetae mental school nalotu apa alau pii mental school omaetu kenya aton tina kop naji ene Machakos naa ore ninye ena challenge nikigira aimaa enkutuk kagira nanu ajo ore piitu oleng tenakata eyiolou Glory aibung'a ai toki kejo alo ina kop enkutuk ooloong'u eiroritae miro irmalimuni ninye enkutuk pookin ade pee airorie tenaa nanu nayiolo Kiswahili airorie ore nena kera pookin ninepu enkutuk enye irorie enkutuk ooloong'u ake eiroritae ee neeku nadol nanu ajo ore piitu etum ibung Glory entoki nabo tinewueji naa ena naa ore ake peelo nirorieki ena kutuk ooloong'u ore peelotu ang nikirorie kimaasai naa oltung'ani duake ninye lemeeta entoki nayiolo neeku kadol ajo ina nyamali tenakata sapuk nikiata najo apa nanu tenaa kidimayu najo nanu nagira apa aomon Enkai ajoki Enkai taretoki naaji tenaa kidimayu peyie king'oru iyiok mental school nikiretie kuna kera ang nitoki doi ninye aaku ewueji naaji neidim kuna kera ayeng'iyeng'are paa ore oltung'ani lemeidim aing'ura ena kerai enye neyau nemeidim atudumu neya enelakua nidim ayau ena kerai enye neeku kagira apa nanu oleng aomon Enkai toonkoitoi pookin metabolo Enkai imilankoni najoki ilarikok lang ore nena kera meeta oltung'ani onyamal oleng enaa entoiwuoi naata enkerai e mental challenge ikash enkerai physical challenge amu keyiolo ena kerai ahomo choo neyiolo aishoo kewon endaa neyiolo dii ninye atejo kaata esumash tesaa naata ore ena miro meyiolo atejo kaata esumash nemeyiolo atuturu ena neeku ore tenakata iyie nayiolo ajo incho etasaa enkurma nintoki apal ena nkae saa pintoki aisho esaa naje. Naa neeku ore naa nena kera kenyamal oleng etii nkang'itie nena mental. Naa ina piidol ajo ore ake peedol oltung'ani enkerai nekwatu alotu ainining ajo kanyoo oshi nanu itaasita ena kerai ai naa kaji oshi ena naita naa kanyoo oshi eesitae. Naa kajo ainosaki irkumok oleng, miidim naake aawa amu ore ninye tikit openy miidim piiya ena kerai ino. Ore peekintoki alo ajo alo ainyang'aki kuna tokiting naayieuni te sukuul, mitum. Neeku kagira ake aomon ajo peyie kireto, pee kireto hasa ilarikok lang neyiolou ajo ore oltung'ani oota enkerai tarruesh naa oltung'ani onyamal oleng. Kanyoo ijoki ilarikok lang? Ninye agira ajoki ilarikok lang, enyoito entaret iyiok. Enyoito ilarikok entaret iyiok amu meetae entoiwuoi nanyamal oleng enaa entoiwuoi naata enkerai tarruesh. Nisul enkerai naa kenyamal mentally. Yaani meeta entoki naidim ataasa keon, meeta entoki naidim aishoo keon, nemeeta entoki naidim aing'uraki keon. Pee king'oru naaji ewueji nebo ashu sukuul nabo nikindim anoto, naidim kuna kera anoto eretoto peemitoki aaku olola tentoiwuoi naa ore tenkishui enye nesioki naai ninye ilo tung'ani aye emenkata enye naai naikuna aja, natabawua tenkaraki enyamali meeta ae toki naidim aing'uraki keon nemeeta ae toki naidim aitaasa keon, enkaina oltung'ani eyieu. Nikiret nena toiwuo amu ebaiki neeta entomononi ashu entoiwuoi inkera 10 ashu eeta 5. Ore ena nabo nimikintoki aisho mpang'a ng'uraki inaduo kulie. Keeku itonita tiatua aji aing'orr enaduo kerai peyie piidol naa nenya endaa, nidol nitum aibelekenyaki inkilani kake ore naa peetumi naai ewuei neyai kuna kera, netumi ewueji nebo ning'orieki, netum nena kera eseriani, netum siininche intoiwuo enye toonkang'itie. Kanyoo ijoki olosho lormaasai toombaa naipirta inkera naata naaji nena challenges, nena golikinot yani nena kera naara tarruesh? Kajoki naai olosho lang lormaasai emaipang'unyie kuna kera. Ore ake enkata pookin nitum oltung'ani enkerai tarruesh, tang'asa enedukuya tonyorrai tiatwa oltau lino ajo ore ena kerai nenyanyukie ake nkulie. Mee oldeket, emayianata ake siininye enaa enajo isirati nchere emayianata ore emayianata e Nkai meponaa osina. Neeku tonyorrai ake ajo emayianata siininye tiatwa ilo marei lino, mbung'a ena kerai ino, ng'ura ena kerai ino, mpang'unye sii doi tejo kaata ena nyamali. Amu tenimpang'unye nitum oltung'ani laijo nanu arashu likae ake likimbung'a Enkai peking'oru enikintaas ena bae. Naa enikintutum induat nemeeta nchere piitu kireto, nereto siininche nena kera ang. Wow. Ororei lino obayie? Ore ororei lai obayie naa kaisho ake nanu Enkai enashe tenkaraki Gloria, ore tenakata kulo arin 16 loota natodua enkaina Enkai. Aatareto Enkai, ore apake peebulu katii apake nanu kanisa naa kaloito apake nikiomon Enkai orpastani lainei. Ore peelotu alo sukuul Enkai ake, ore piiterr alo ketoomonokito ake irpastani nelo, nitoki alotu ena kerai ai ore pee iteru alo sukuul, kanisa kishomo nikijo peebol Enkai imilangoni najo alotu AIC naalikini ajoki etii ina sukuul, nipang alo. Neeku kajoki ake nanu Enkai ashe etaa Gloria emayianata neton ake aomon Enkai metabolo imilangoni sapukin tenkaraki Gloria onkulie ake naanyanyukie Gloria peetum olosho lang ashomo dukuya. Ashe oleng. Ashe oleng Mama Gloria. Wow, ashe oleng Mama Gloria eewuo duo enewueji etolikio iyiook imbaa naipirta itoning'o enkatini enye eimaka enkerai enye naji Gloria naata naa ina challenge nagira naaji aomon pee kitum ainyang'aki pampers tafadhali. Kore namba enyenak naa kapik abori tinewueji tejo naaji 07 07 07 44 50 20. Yes, nena namba nyang'aki Gloria, mainyang'aki Gloria pampers, tareto talaaki school fees, egira ajo kegira aimaa ina challenge. Neeku agira ake ajoki nyang'aki pampers ina kerai tenaa school fees talaaki, taa emayianata matamayian Mama Gloria eitu ninye elo aisudoo nidolta ajo eeta enduata naiterunye sukuul naijo ina tiatua ele osho tiatua ena county e Kajiado. Naa kore sininye orgavanai lang ilarikok lena county ining'ito ina challenge natii ajo meetae sukuul oonkera mentally ill yani inkera naata nyamali oolukuny mpaka nepuoi aing'uraki enyamali e akili mpaka nepuoi aing'uraki sukuul tooloong'u tidie wueji enkop nalakua. Neeku ilarikok lang enyoito eng'oru namna piiteruni sukuulini naijo nena amu etii inkera naa naisudori amu meyioloi eneyai ashu etii naing'uikini meshomoita amanmanaa toontaoni neeku agira aomon ilarikok lang pee kinyok tenkaraki ina bae. Olaing'urani le Mary Supet Show itoning'o ina bae. Itoning'o nena baa naimayie Sinki Enkai na bado idolta tenakata ajo etii Gloria school. Saizi Gloria ako shuleni na etaa ninye enkitanyanyukoto sidai neitu elo aisudoo enkerai enye. Agira ayioki erishata sidai namayiana kitumo likae kekun terishata ake naijo ena, terishata nikijo ene Mary Supet Show. Mataret Mama Gloria. Ashe. Mary Supet Show, inspiring lives.